Samantang iti Philippine National Police iti dating nga gundaway apo ni Idol Lawrence to give us an update kay iti nagdudumang lugar iti probinsya tayo nga Ilocos Norte apo iti police reports. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Ronda Patrol tayo with Idol Lawrence. Good morning. Please come in. Yes, Idol Bernard. Good morning. Balaygian natiliw iti may sa alalaki iti barangay Parot Vintar, Ilocos Norte. Babaen iti na isayang kat drug by bus operation. Babaen ka iti kaming ti Provincial Drug Enforcement Unit PDEA Ilocos Norte ken PNP Vintar. Naamuan at subject ti drug by bus operation ket agtawin upatapulo ket dua ken residente iti nasa o alugar. Nakumpiskar ken kuana ti maipagarup a shabu nga agdagsen ti 0.9 grams. Maipila ti kaso panagsalungasing ti RA 9165 when a Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kabayatan na umalatiw tayo iti ili ti Banggi Ilocos Norte. Daytoy ket kalpasan balaygimat anatiliw dagiti dua a babae iti barangay San Lorenzo, Banggi Ilocos Norte. Babaen iti naisayang katmat a drug by bus operation. Babaen kadagiti kaming ti PNP Banggi Provincial Drug Enforcement Unit ken PDEA. Naamuan dagitoy a babae ket may sa kadakwada ti top 10 regional high value individual. Idinto ta iti may sa street value individual. Nakumpiskar kadakwada ti may pagarup a shabu nga agdagsen ti 1.2 grams by bus money, cellphones, IDs kan sa balipay anan drug evidence. Maipila ti kaso panagsalungasing ti RA 9165 when a Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para iti IFM News. Idol Lawrence, yes. Apay umatado iti naganan. Kaso manan iti droga dito yung norte. Yes, Idol Bernard. Basar pa kaditi palaki naman tayo pa iti umabagatan na pa sa Ilocos Norte kang runaan na tibadok ang sasarunon adamanan iti maisay say angkat manen nga detoy drug by bus operation simultaneously, Idol Bernard. Simultaneous at panaka-plastar na dito. Well, anyway, go ahead with that report. Okay, so padaanan to gaputa agayab danto kano kada tayo, Idol Bernard. Well, apong pagtalkanda dito'y istasyon tayo at amutay mo nga i-plaster digitan news nga dito'y malalaokan kada isang aminen. Yes, so nga no guraen da dito'y namutoy biyangkan na sika. Kapay ko mga guraen da kagura yung katapudno. So pa, diba? Idol Bernard, at dati naawat tayo nga impormasyon nga dakan tinakagura kada tayo gaputi pa ng banat tayo naman pagkasta agpay pa sumot DJ report. So pa kagura na tayo di nakagura ita national, di ba? Ay correct ka, Idol Bernard. Okay, with that para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak aremen.